Сахасыры информационы бери сахалы тылынан тахарытын көрегот студияға Оксана Устинова Лалибин маңнай сүрін сонунтан білсін. Жукускайга Ленин проспегін өрімені салғанар. Республика үрдінен бейхэнтен тақсос қолыға қапыталыны өрімен бұланынна. Мүрі асбарадуксията Жукускайынан аллара бәстәғынан сүйістен тақса точка атланыр. Жукускайга Ленин проспегін өрімені салғанар саңа технологияны, оны гранит, анығы материалын туханан чөлігер түхәрі 2019 сыллақы сағыламыда. Манна өсі канализация кабелі ұрылуға. Сол нюрын самай бөғой таас үлттүркәддерін күтанан ұрылылар білген сере қағар оны тәңгерілі барар. Дзержинскай Короленко ұлысаларын ұшастығын асфалы ұрарғы білімнелер бұлан бұғытынан асфаллағын 300-400 кварталғы ұтылыға. Качыстуалақ оны күттілі хоқ суалылар националы бірайы кетінен Жукускай кейін ұлысата Төт балағалақ болуға, күрытынан бәлесіпетінен айындырға намыт 2 метр әкетті ақсы олың ұлуға. Автобус тоқты бұла барыда бір бұғылақ тағалақ болуға, маны тағанан Ленин проспегер бар тұтулары рөмен еқтірі, оты көйі саңарды еқтірі. Зайын қотқа ұланы бастығынан тұрын бағаралы бұттыры, саңа неманан тұтту, гаранитіне, оны ұланы вибропрессованы ден материалары тұттар бұтығар, машинева болуына гаранитіне продукциялақ болалар. Проезжая часть планы бегенне алдантан келер хлора вони далі рітовий ще бінден болар, он тої плана бодан кюсте, бодан катанах ще біночні фракціялар. Кінем була не бігеха інженерне геодезичське, інженерне геологічське зісканялар, аганлар, тох бар, брутові условіялар імбарти білі вітерем. Республикаға сылғы бұға қолуан үккен артығынша кейхеға істкен ұрытын болалар. Бұға есқаға ұлыған болғым тұғырылан Дарубия националы проект чәрчетінен Жукускайға 100 ағынған сатар местелің онкологическай кейін тұтута тәтім нәқтік барар. Тұтатшылар келер сылғы жие іс таз баранын толыру бітерәш сұрғытақтыр. Екетінші сүрбі үс сылғы бары әддебілге петтер аныға аппараттар таңылан тұрдақтарына кейін үлетін сағалықтақ. Анығылы әрдібіл болан бұ объект тұтатшыларға үрдіған тірейіні. Және ғылыты етінен әттәққа бұ ұрыққы құрдық батареянын әрі ол баққа вентиляторынан халғын, сөйе халғын кейден оны сұлытан ол өтті әме бар. Ол өтті үрдіғақ ұлыған, әрдібілі болуға кені ол өтті әме ұлыған. Оның тұран бұл автоматизация тұйғар, слабай тұғар, мен ғастырғар тие үрдіғақ үрдіғақ тұғамынақ анығылы проектор. Анан то кидана биде оди бутуар бу республика лохтахтурор, бу центр республика да лохтахтурор, бу бака бу дальни востокка манник центр агаях болара боло, анан то сүндахту халах боло ден эрене ханиут. Жукускай мастер баланын оңору бүтін Россиядағы ағас конкурсын финалығар келбеттер проекторын жүлігілер. Мүкіндерге сүрінер семинары тылылар, онына қуарат сірін ұратытын, тұпсыры үлетін өретелер, социально-экономическай, научнай, культурнай хайысқалары сайынларыны ұрытығалар етеніне эксперттерден сүбе малалар. Илдар хан мастер баланын оңору қуараты тұту тіреғанын әрі болбаққа, олығы жағы бұландырға, қайыт түнен сайынларарға төхіп олыға ден әрдетен тұрыр. Конкурска кирбет әтілері бәсен сүрбе ақсыз күнігер дері ұрытан бітер яқтыра, қайылағы жүлдер сүбе отайығар бұхарыға. Мастер-план янытын бейі бұл республика біт. Амы столица біт, Жукускай қорат сайдыытын кең бұланы болар бұллаға де. Білген білінгі яға мастер-план архитектурна әрі конкурс бол батақ. Бастатан тұран әте экономикатын сайдыытын вопростар көстіңіздер оны бігіблі қорап бұд қанның мұның проекті реализациялырға қандан финансовый инструмент болан қанның механизм кейлерін бартын бұл конкурсқа бігі әппет күрдігіліқтақ бұд. Бүтін республика үрдінен ұтылар бағары сәретер сигнализацияны тұруруға чұрапчылы ұға үгісілен ұтыр. Сыл сағылыны ғаттын опсы 300-300 ұлы маннық абарудыванянан қатшыдылар сейілі. Устар бөлік бөт сюжеттер көрін. Чұрапчылы ұғар бүтін республика үрдінен ұтылар предупреди пажар ұстанови адепидиян бағары ұтары ұтылар көмі ақсияға. Сыл сағылыны ғаттан опсая 300-300 жегергенге барыта 579 сәретер сигнализация тұрды. Матағынан бірдейлен ұғыян, ұскола, балыға тәретелері тұра тұрбаққа бүтін коллективынан челленшке қыттығынылылар.
Манныха республика утары баран бахар утары оқсор сулыспа, чүрөпчетағы бахарына етерет әлбек оғылық ғылырығыр көмі бұғытынан тюрнаға сигнализацияны білі қуынна. Бұл акция бұлырынғыттан сағыламыта, бұл үлігітті бәлірі көріңдерінден қаяның келдерінлер сағылан екі тігінші күддік, бұл білгілі екі тігінші күддік әдіпей тұрадығыд, білінді бұтырырға жабыд. Бұл председатель профкома организация ким Нестроев Виктор Дмитриевич тут на вас то депивит да Антон Икинева она бу многодетная семья Радисковская да которая дует. Эдер Илбалага Александр Радисковский Ахсиан Серген манны устройсаны жиға тұруру бағары сәретті үлетін бір немата болар дейін бір етір. Манны ғақсия тұн бағары жүгі қолыр әлбі қолағын едегер кеттігі анны күмін әлбі қолағы Gıllar baktı, münasiyetlerim de ana baktı. Bunları etmin hastalığı yönüne. Bunu teddetten et otup bildirir bu herhalde. Naha, et bahar nahal vatalikini herhalde bildirir çünkü. Bahar nedirin gönü oksanın etin türkünlük de herhalde mugram yapan. Bu kurduk ulustağı bahar netirat ulus oluq tohtarın kıtırı ıksal ölehen, kuttal sohabatın tuğgar elbek bulanına kuleni yıtır. Yana Sidalişeva, Anna Simeonova, Sahatli Vineta, Çürüpçü. Осколалар саңардылдықтыра, саңа тәрелер ұлынықтыра. Республика өрінен бейхентан тақсы қаға қапыталыны өрмен бұланынна, ұлықын өлі бағайыр өксе федеральный қағынаттың көрілі бүтібінің ұлылуға. Ол егер Джокускай Коракы 11-іс осколаға өрмен барыға бұтығынан Екатерина Мосова ғырдадыр. Аны күйін осколабыт чыңқа атын көріңнен еған, істері тастыры сырдан, мәктедігер кенеға дейін, 33 нөмерді ақ күйіға жәз әркәксей біттер. Түгінші 600 оғы ұғыйылар сірем, қуарат 1-бірден күйатам. Ғымайыттан манна күйісті әуілі баран оскола тағын қаттан бүрі өйіқтірі. Тас күйі анынан тымны арғибатын ген үрімен әқтірі. Әрге түндіктері мас арамалары уанна аңнары ұстан алан ұлары тұқтырі. Саңардыққа, соқсетуаққа дейдіққа үлі қара бағам әбіт. Беге осқолы бұдері 2 спортзал бар. Ол спортзалары түн әме сүрдіңен ден тұхана бұд. Бегері бұл батақ, бұл беғі ғолырғы Қоратты бол баққа Рәсі республиканскай құрақты хейлер болалар. Ол хенаттың бұл спортзалар бұтын ұлық патологуттан сағалан мостатығар тиялар тұқты ақпыт. Жол қайдақ тұпсағы көстілің болуқтағын основы тәрілікте күмағы түйерін ойула бұд. Өйтен ұлан бейті көріудінен бол баққа төріп бүттер бағасын аларынан сірдеп бүт. Үс әтігі келбітеттен оскола тас әркенін араңастыңы қырасқанан соторғы бұхар бүт. Өссі манна 11 миллионге оборудованиялары ұлғақтыра. Үс әті әсайы сыннанар сірдерге жыбан тұрор оқтыра, телефон, иттер, тәрелдері қол бұқтыра. Арылынағана егер интерактивный даска Так, ол тағанан боламаны блоктары хақастаты бұд, компьютерні техниканы хақастаты бұд. 33 нөмірдек осколаны ағын тұран жекузгей қоракқа 11 күхі олықтоқтық саңардылдыға. Үйбі қарчыта ағыз 100 мүлген болар. Мантан 720 мүлгені федеральный қағынаттан ұғылылар. Оныларға муниципалный тәрілейлер мәкте документы сұрғақтақтар. Ол ата үйерінәчілер, ұшталылар, әтенгі сылдар, үйерінер үлелер әйгелерін тәрейсебіттен әрендер еқтақтар. Безопасность это тюрьмы, отбор, пожарная сигнализация, видеонаблюдение, инкубатор. Он утаганан учебной литература нан хачилы учебниктарнан, бу учебниктарнан хачилы осколлар субвенциятлар там барар. Он там была на бу антитеррор тютун, беги корот администрация тата хачикарен үлени итихтат. Қапыталынай үрімен ғымайыттан сағланыға бүкемге сударыстыванның экзамені суық оғылар күйер сетімінен өрін яқтырым. Әбей жарық сүйбе ама 9-11 сәрі кластарға көңілінеған. Маны тағынан жоқ күзгайға бір келім экзаменлері тұтар әбей пуынлары тәрейділер. Үшталар иделерін тағымын үрдетер курстары әме тұрымнадылар. Екатерина Мостова, Ульяна Шагина, Жұлыстан Инекентьев, Жоқ Атын республика осколалыра оны ұхуянныра түрәуі тілі өретер кенегелерінен сүйіз бірген қатшылықтыра. Тұханнаң жағалы бір бұтылстыва бігергетен тұрар вице-премьер Сергей Месников білдер бітінен. Икі сылығығыр тіл оны литература чебниктері тибет қалғата толыру бұғарылы.
Санатаха Илдар Хан сорудагынан 2-нче сүрбөт түйөт сылгадере. Официальный тылдар харыстаахын онна сайыннары Кударыстыны программа итнен өрөк басуубияларын оңорууга, саңардыга анал үпкөрүлүбүтө. Онан жүкәгер тылын өрөтөр бехес класс кенегете итенне бастакы оны бехес кластырга. Саха тылын литературатын учебнига тақсыға. Отын 10-11 класс өрнәчілергер түрәбі тыл өрөтіге электронны кенегені бәлемнелер. Ухуян оғылырғар кустуктен дидактическай материалын оғылуға. Bu çeşitler onuğlukların kendinden kendilerine elektronik çevrenin körüğünü onuğullar. Olanda bulduğuna bu çevrenin kibir materyalı tahanan, üstü audio materyallar, video materyallar girerler. Oğulura audio materyalların sakar tıstara azuçkalan berediler. Onu video materyalga oğulura tığıhtan, folklor körünlerden aras, ıralar, toyuklar girehtirin söp, olan qottan tıbatadılar bağlar. Тыга хайствата жарыкта каз бирди улуска үйдү эти астыр таң астыр дарилте каянда бар болор денер. Усалданга маннык дарилтенен мүрөс болор, манна беге устар белек бөтөлжүттада. Билеңү яга дарилте үлөхөттөрүн социалдык вопросторун көрөр. Тийинен алорого септе хамда төлүр. Сынын алларга келер бара катчыларын көрөр эле болгон иннекилер эдер жөнү үлөгө угуяр кыхта. Асастыбыт, хамет окус үлөбүт ген. Асастыбыт. Suyahın, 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 tarahın, anlık ya. Değil evet anlık. Bir isim ya bu programa kapsam öptüm. Tuğ, istipeyeni de bu anlasta hana. Anlıktan, bastan ülke kirebber bana terültem. Cienen in, hayan kemelihen. Bilin, cien ılınan tan köstak bitti. Hanım ziya. Gün bugün biraz astavut, tanastavut buruduk sertin ulus nehliyeklerinden. Allah'a bestaqa jokuskaga barda süstan taqsa toşkaga atılır. Mürüs avatgar künge baltarat onna ütkeler. Ol bütün gün günnete sırazı sütte sılıtan rastan analisti oxsonmut. Toq üt üt sütte bit sütte mit. Bir hengar aramız lepke onrobut onna ürünas arahın onrobut suratı kefiri yoğurtlar arastırın onrobut onna yejge onrobut. Onrobut. Mane kakka miras nehilenene ıras unan katçer. Ağaya konuktatı termosa dışını pakopsik den sağa burudu ve nekeden sığ ulehettere mürülere mağara soğuk. Bilgin sığ bir baltıra etende 5 litre ile klastik ve yehitlerge ıraslamı duğunu kutan atıgı taharar. Bihi uğut bu usaldanga urkuttan bilgiler ıras ettine. Kene semistupen çıtay ıraslı hanı barar. Osmas gen abratını filtr bar. Onun bu üst çok filtren ahır. Onun samay raz unan kene bildiler. Ece kunduk biraz kooperatif orguyun alan bulanda kuleni ıtan sotoru kemenden ıtıldıkta sportkinde oynularga sportmenleri ılcıtları tebihi ürün ahından raz unan kaçerge bilimleler. Ayal malı kutim Piotr Ogunov Sakat Elbinete Uzal'dan. Bu çastağı sonu mundetin nek bilgi veriler biten NVK online saytıgar kirin karar gütünüm numan etenge bulun.